Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muazzaz samiin, hadarat, muhtaram báiyain boinain, Allah tabaraka wa taala añára beggúnore akol diyé, demak diyé. Añára akol demak loiyaré ekkána gorí báfi sai, kiyán hoilé, beladde san, inor mazé hodún faida asé, hodún laf asé. Añára gonilé, goniyaré furai no farim, hédun faida beladde sanor mazé asé. E duniya yián beladde san sára honó faida asé né? Honó faida nái. Bel hámaha uça foribó, bel zeér amottú san ula foribó, bel zagói foribó, endilla rait din. Ar ekkán ciz tar faiyé né añára ehón, edun faida wala ciz, beladde san. Híyattún aró beci faida ciz añárar góror mazé asé, maa baf. Hétolla Allah tabaraka wa taala ye Kuranor mazé ki hoiyé? إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala ye añárar maa bafore ash-shams wal qamar, beladde san loiyaré mesal diyé. Kiyólla? Ze góror mazé maa baf asé, hé góror mazé nur asé, hé góror mazé hedayet asé, hé góror mazé hefazot asé, hé góror mazé borkot asé, hé góror mazé khér asé, hé góror mazé ekzon loi arekzon mil asé, hé góror mazé zedún fuain cúain asé, beggún cánti asé, honíkka hé góror mazé meheman óile híba cánti ó. E faijja uddá beggún cánti ói zagói maa baf dunúzon tákile. E maa baf dunúzon tákile góror mazé borkot táke. Maa baf dunúzon tákile fuaindólla bóli góror mazé jonnot táke. Jonnot hamaibólla bóli aré rasta táke. Allah tabaraka wa taala ye e maa baf dunúzonor dase hédmot, maa baf dunúzonor taazim, ehteram, takdir, duniyar mazé ar zedún insán asé, ín beggúnottún aró boro gorí diyé, nobi ókkol baade. Tóile báiyain, añárar góror mazé jonnot asé, añárar góror mazé khér asé, añárar góror mazé borkot asé, añárar góror mazé dase himaya asé, añárar góror mazé masdarul khér war rahma, añárar góror mazé dua. Iín añára kéyal goijjí né? Iín loi añára faida gorír né? Iínoré kin añára dam dir né náki nodir? Ikhwani fillah, maa bafe onora añáráre boro goríbolla, bála banaibólla, dindar banaibólla, alem banaibólla, dhoóñr manúic banaibólla, duniyar mazé cúndor gorí soli firi háibolla, izzot faibolla, zedún rasta asé beggún añáráre dahái de. Beggún dahái de. Añára ki mani, zetará mani hétará kamiyab, zetará no mani hétará rasta rasta. Hoi faro né báiyain? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخل الجنة أو ثم لم يدخل الجنة. Ze honókiye maa baforé burá hále loffaiyé, gura tákite de asé, burá hále, zettó maa baf burá ói zaibói, fuain dhoóñr ói zaibói. E maa bafor hédmot gorí jonnotot góli no fare de en hoilé, e manúic ibáttun aró dhoóñr hosárar mazé honnúa asé, ibáttun aró ocántir mazé honnúa asé, ibáttun aró de asé, honó laf sára insán, faida sára insán, bekar insán ar honnúa asé. Hétolla ikhwani, añára bicí manúic ókkol duk fair, maa baforé bekodori goijjé de hétolla. Bicí manúic ókkol ar zonor hañsé noukori gorír, bicí maincór mal doulot borkot noór, bicí maincór fuain cáin de hédmot nogorér, kiyólla hoór né, maa baforé naformani goijjé de hétolla. Góror mazé bel asé, góror mazé san asé, iínottú faida nogoré, iínoré kodor nogoré, beladde sanor mazé hodún faida asé, hodún laf asé, iín ki nogoré, kodor nogoré, iín loito nosá. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Egana ucíre taalluk gorá, egana ucír bútore foila cúru maa baf, e maa baf iínor loi taalluk gorá, iínoré hédmot gorá, iínoré saásita gorá, iínoré izzot gorá, yani ehteram gorá. Iínor mazé rizikot borkot asé, umorot borkot asé, gunár maf asé. Iín añára zodi nogoillé, aijja kene ibá en, maa bafor hotá tito ói giyé goi. góror mazé, tákedde bafor górot, sorédde bafor gañrit, hádde lodde bafe habaiyé dé inor mazé, hoos for findódde bafe kini diyé dé inor mazé, zedún asas asé, bekkún bafe gorí diyé dé, asól gún bekkún bafe gorí diyé dé, eçe baf adde maye. Te ehón bafor hotá tito ói giyói, maar hotá tito ói giyói, tará barik ói giyói. Ítara barik ói giyói. Ítara bura noóibo. Ítarattú fuain noóibo. Ítara háilla binna ar zonor muhtáj noóibo. Allaye Kuranor mazé boyan goijjé dé, "ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما." Allaye maa baforé nozor raite hoiyé. Ebbere honókkan goijjé maa baf golot, maa baf zodi ekkán golot goijjé dé, uf uddá no hoitó hoiyé, oh, hén uddá no hoitó hoiyé. Aziya maa baf loi ulda ulda maton, maa bafor naformani goron, maa bafe no goittó hoiyé dé yián goron, fonná foitto hoilé no foron, ekkán hédmot goittó hoilé góror mazé beggún maaré lagai don, beggún baforé lagai don. Ya ikhwani fillah, aijjó okto asé, húciyar ói zogói. Aijjó okto asé, touba goró. Aijjó okto asé, ruju ó. Háilla binna tuñí baf ói zaiba goi, tuáñttú beci ocánti zindigi gorá foribó. Beci perecani zindigi gorá foribó. Gura táki de tuáñr sul, dari, mus beggún faki zaibo goi, hé dun ocánti óiba. Kella? Nize duk gorí hábai, nize dhoóñr gorí, nize fonná forai, nize torbiyot diya, amottú ulda cúda hoilé, ibá hoziya dilé, mosibot boni gelé goi góror mazé, te tuñí keéngorí góror mazé zindigi goríba? Tuñí keéngorí zindigi goríba? Beci manúic endilla asé, beci bái endilla asé. Baforé maaré dhikká gorí aijjé. Ibá baf maar de asé, mal doulot loiyaré, thondhon mondhon gorér, baf maaré nizor dinor hóssa gorí dóna der. Ó báiyain, húciyar, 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 hócca báiyain, hócca bóinain, maa bafor hédmot goríyaré jonnot hamailó. Guná toratori maf ói zaibo fán, rizikor doroza boro ói zaibo fán, tuáñrar fuain de tuáñrar mustakbolor mazé hédmot goré fán, tuñí uggwá duniyar mazé dhoóñr manúic boni faro fán, Allar hañsé mukarrab banda boni faro fán, tuáñrar góror mazé daiman modot nusrot Allar torfóttu aiyé fán, musibot wagaira tuáñrar górottu zagói fán, tuáñrar góror mazé Allar himayat táke fán, tuáñrar góror mazé borkot táke fán, tuáñrar fuain de tuáñre izzot ehteram goré fán. Tuáñre manúic farar decót maincé izzot goré fán. Endilla obosta toiyar gorí ar duniyattú zaibolla buli ar kucíc goró. Maa bafor naforman no boinno, naformani boniyaré de asé duniyar mazé no táikko, maincé laanot goríbo, tarike laanot goríbo, Allar hañsé zaiyaré ocánti faiba. Allar hañsé beca beci ocánti faiba. Allah beggúnoré toufik douk maa bafor hédmot goríbolla. Ziyánte tákileyó, ar mori geleyó, maa bafolla dua gorón, maa bafor name sodka hairat gorón. Maa bafor zin fuain asé itaráre saásita gorón, bái boinain, sasa zeçain itaráre saásita gorón. Maa bafor de asé dustó sodik asé, itaráre dua, itaráre dua izzot ehteram gorón, itaráre raza gorón, taalluk gorón. Yián to maa bafor de asé hédmotor bútore. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.